Indakemingna da·alni video-de an·chingni ga·sugipa singer, ian Mangsang Vlog, bini channel-o niksona gita man·enga, man·gen. Ian coming soon video-ko angaba upload ka·atenga. Nikgijagiparang nikchina gita anga upload ka·atengamo coming soon video-ko. Uni gimin na·simang support ka·na man·gen, re·angemingna description-niko check ka·emingna dakchakatpabomo. Full video-ko ru·utgija salrangni somoirangni ja·manon niksona gita man·gen. Uni gimin coming soon video-ko an·ching niangna, ua ga·supile gitrangko ring·aha. Gitrangkode basakoniban mijarangonin lyric-rangko wataha. Indakemingna video-kode tarikujachim, indiba da·ode bia coming soon video-ko upload ka·ataha. Uni gimin na·simang niksona gita man·gen. Indakemingna description-o na·simangna link-ko on·atenga. Indake hai joljol da·ode bini coming soon video-ko niangna. Hai. Jikgipa, jikgipa, segipako pangnan gualja. Oh, nomil gitan da·oba nang·ni bimang dimelkuja. Oh, angni jikgipade, silakode sila aganaiaba. Gipin jikko silnikode namnikjawa anga ma·sia. Silakode sila aganaiaba. Gipin jikko silnikode